Hello guys, vlog hin bol in nati jeh chun bol in kate. Ka khosung u na ve u te. Pen a dingin keiho houin na vetsah uvinge. Houin hin che. Tia hi tol phei phei le lai hi community hall. Lai hi community hall. Lenkhom them kibol jina kimang hi, chulai hi. Chu ka houin u hin. Chuteng le, chulanga in hi, school toh Sunday school kihilna a kimang hi. Chapang neo ho Sunday school kihilna a na. Lai hi kimang hin. Chuteng le, chulai a um ho hi Golden Jubilee kum 50 lhinna song ho hin ga ve uvo. Khaibung Baptist Church, KA Golden Jubilee. Ga ve uvo che. Chulanga pa hi chom. Langa houin in chu ho. Thinglhang in, tin in kikop. Lai a jong um kit. Chiang hi hin. Ban nei cha khan vetsah sah ing diu hi. Tun che suh tau te. Houin hi hi le sah lang hin. Hei che. Chulanga houin khat um kit in. In tol suh suh ahile. Chang houin khat. Keiho kho a view ga ve u te. Lou vang kikam hi lai ana che. Kho hi. Lou khan kap deu hin. Che jong la phung. Keiho kho hi jong lha tama kap hi nang leo. Kipo jeng thei ha. Tua hi an nun um pan pan in. Jong lha nun um pan pan in. Thinglhang a kisil. Chulai kisil ji ahi. Chulai khu SGB te in ahi, haosa te in. Chulai hi Head Deacon te in. Ahi, chulai Head Deacon te in. Ahi, awin. Chulanga hi ga tol kit na le in khat um kit e. In khat. Koi tabang kithopina sum koi nom mai le chulai na koi thei e. Che le vah le ho. Chulai in khat e. Lai a hi chapang neocha cha ho kichem uvin. Ka neo lai ka geldoh jeng e. Ve uvin lang hi. Pang ho. Tanki hi chulai tanki khat me. Chulai in khat hin, in khat. Ka tol suh keu tin la ho in khat um kit e. Ka khosung hi neo a neo hi bou ve. Lai jong hi in khat um kit in. Chi in kisa hi ve vo, nom tho ve. Tua hi kiche suh kit in. Lhanglang veng hi, chulang hi, keihon Lhanglang veng kati uvin. Lhanglang veng va suh le. Lai hi le in khat um in. In khat um in, in vang hi phet uvin, asa hi lai uvin. Tua le in sah kit deu hi in. Chulai Khaibung ground hi. Chapang ho kichem ve. Khaibung ground. Khaibung playground. Chulai hi. Ve uvin. Kilai vang kilai chai hi lai a khatvei nivei. Khatvei tournament, nivei tai. Khat nivei tournament kibol a te, aneo vang a hi. Lai hi. Chulai hi in khat um in che in last pen, jona pen hi tai e. Jong lha vang atam e, nahung leo. Nadei leo, nahung kicho van kipo jeng thei e. Video khan sem chu vet thei thei na vet jeng diu hin. Hoimo, hoimo, hoimo mai thei hin na. Sei dong khe pon, request hung ta duya chu khan bol hi jeng e. Na vet nom te. Bye bye.